Guys, pria ini baru saja membeli sebuah es krim, dan pada saat ia asik makan di taman, ternyata ada seorang pria yang juga sedang memakan es krim. Pada saat sedang asik memakan es krim, tiba-tiba es krim itu pun jatuh terkena baju pria itu dong. Dan dengan santainya, pria ini pun langsung mengambilnya dengan kedua jarinya dan langsung memakannya. Dan pada saat pria ini sadar, ternyata di bajunya juga ada dong sebuah benda yang jatuh. Tanpa berpikir panjang, pria ini pun langsung mengikuti cara pria tadi dengan cara mengoleskan tangannya lalu memakannya. Tapi setelah ia memakannya, ternyata itu bukan sebuah es krim, melainkan sebuah kotoran burung yang jatuh dari atas kepala pria ini. Nah, buat kalian yang suka makan es krim bisa like, komen, dan subscribe ya.